Nyob zoo na, nyob zoo hnub tshiab na, hnub no ces peb npaj khaub ncaws li no tag ces peb mus tom niam laus lawm, peb mus tom niam laus, mus tom Noog Hais na, mus noj niam laus tus ntxhais rooj tshoob ces npaj lawm ib hnab khoom no lawm. Ces peb yuav pais tam sim no na. Nej cov phooj ywg caum caum kuv pais yuav noj tshoob rau tag kis ces lawv tuaj. Ces hnub no peb mus ua ntej mus pab nws tu ub tu no, ces tag kis Hmoob mam li tuaj. Paj laib khoom ces ev khoom no pais na. Peb mus twg na? Mus Nkauj Fa los? Mus Nraug Fav. Nraug Fav, hnub no txhua hnub txhua muag lawv poj niam kev Nkauj Fav, hnub no txiv neej kev Nraug Fav. Txiv neej sau nra tawm txiv neej ua Nraug Fav pais puag tom Noog Hais yuav mus noj tshoob na. Caum peb mus. Ces lub hnab no ces peb mus noj tshoob puag tom Noog Hais na. Lub tsheb tod, peb mus tom Noog Hais. Lub tsheb tuaj lawm. Seeb lawm. Lub no mas peb coob mus no, peb mus noj tshoob puag tom Noog Hais na. Lis, neb pais thiab los Lis? Neb lam teb qos. Nrog peb mus. Pais lawm, sawv kev kiag pais os. Coob kawg ib tsheb nkaus. Tuaj txog ntua sab tiag tiag li os. Tuaj ntuav tuaj ntuav tej me qhob piaj qhob poob tawm tas li os. Tuaj txog ntua tom niam laus lawm na, txog ntua tom tab laj Noog Hais, tom Noog Hais no. Qab rau. Peb tuaj txog ces tus no yog kuv tus niam laus na, tus niam laus tus ntxhais yug rau tus niam laus hlob na. Ces tuaj txog nws pog ces nws pog quaj quaj. No ces yog kuv tus niam laus yug rau tus niam laus hlob pem no na, ces nws pog yog tus no. Tuaj txog ces pog quaj. Peb tuaj txog tom niam laus tsev lawv hau ib co zaub ntsuag ntoo, ntxim qab tshaj plaws, xyaw ib co mov nplej tshiab es kib na. Cov no yog ib co mov nplej tshiab nws muab kib nws xav maj cub tos peb thiab muaj siab tiag tiag lawm, tos niam txiv plab yug ces li no tiag. Li no thiaj muaj siab tuaj deb tag no, tuaj ntuav tuaj ntuav los yeej tuaj li thiab. Muaj ib co kua txob thiab cov mov nplej kib thiab. Twb niam laus nquag lawm thiaj tau tos peb, yog zoo yus ntshe ua tsis tau mov tshiab. Laus no tau mov tshiab. Ces ib co nqaij npuas xyaw ib co zaub ntsuag ntoo na. Peb noj mov tsuag tag ces peb yuav mus yuav khoom los phij cuam peb tus ntxhais na. Niam laus tsev hnub no niam laus tus txiv niam qhuav xiam tau ob hlis los ib hlis ntau. Niam laus tsis muaj txiv na. Tag nrho tej ntawm xov xov laj kab ntawd los ces yog nkawd qhov av. Nkawd qhov av ces peb tuaj ib tsheb tom no. Peb tuaj ib tsheb tom no, tag nrho peb pab no. Pab txiv neej ntawm no, ob tug twb tuaj txog twb pais tshav pob thiab. Nej leej twg nyob ze Noog Hais no ces tuaj na, tag kis tuaj koom peb na, tag kis peb noj tshoob na. Cov phooj ywg, cov pab pab caum caum kuv thiab saib saib kuv, yog nej nyob thaj tsam Noog Hais tom no no ces tuaj koom peb os, peb yuav noj tshoob rau tag kis lawv tuaj ces xiab 3 lawv tuaj ces xiab 4 ces lawv rov na. Es yog nej cov phooj ywg nyob hauv no, nej cov saib saib kuv thiab sau ntawv rau kuv no ces neeg kis tuaj koom peb noj tshoob os. Nyab tuaj nyab tias kom noj tsuag tsis txhaj tau hu li. Peb maj mus yuav khoom tsaus ntuj twb yuav txog 2 moos no. Noj mov, peb noj mov, peb tso ob lub phaj tsum. Qab kawg. Nrog peb noj su, tso no rau nej saib na. Peb npaj mus yuav khoom, peb noj su tas peb npaj mus yuav khoom. Tag nrho pab no mus lawm. Caij tsheb no pab yuav khoom, nrog peb mus txog tom tab laj peb mus yuav khoom os. Tuaj txog ntua tom tab laj Noov Hais na. Peb coob no. Tuaj yuav khoom. Peb tseem mus ncag rau nram cov tsheb no. Tuaj txog ntua tab laj Noov Hais, tuaj xaiv khoom. Nug ib daig cas. Saib pem no ib pliag tso. Khoom zoo nkauj kiag li. Los koj pw puas tawv los? Es cov khoom no ces yeej muaj no los? Coj yuav, saib koj cov neeg, yog tias koj cov neeg nws tuaj es nws, yog tias lawv nqa cov koj ntau ces peb txhob yuav cov koj lawm, peb yuav lwm yam. Tseem nug Seej tias Seej cov txheeb ze tuaj yog nqa pam nqa hauv ncoob ces peb txhob yuav pam, peb yuav loj koj tais diav. Nkauj niam khaub ncaws zoo nkauj kawg. Khaub ncaws zoo nkauj kawg li. Phooj ywg na. Yuav laum koj tais diav na. Tais diav los. Yuav lawv tas nyiaj ntau kawg, tas tsib rau lab lawm npaum no xwb lawm khoom os. Tshaj yom. Peb tuaj yuav tas ob peb lab nyiaj lawm npaum no tsis txaus tsheb thauj na. Lab ib thoob tais diav na. Tib tug tsis na. Peb pais tsev os, tsaus ntuj ces yuav pais ua hmo noj. No ces yog lub tab laj Noog Hais qhov chaw lawv noj fawm no, Noog Hais fawm. Cauj kiag ces nkag mus rau hauv tab laj. Peb los pais tom no pais tsev. Hmoob los tab tom noj peb caug zaws thiab. Los txog tsev. Peb los tod los txog lawm yuav ib tais no yog cov dab tsi Suav na. Tias qhov kuv tau, kuv tsis nrog lawv noj qab hab plaws, khoom Suav. Peb yuav khoom no txog ces yuav lab ob tais no los ces qab tiag no ib lub dib. Pov no thiaj suab. Puas qab los ntse neb noj ntxiv qab. Puas qab xwb los? Qab tshaj plaws lawv tsis hais lus li. Hais lus ntau tsam lawv tau tsawg na. Mas xij muaj lub dib pog. Cov dib tsis qab. Ces txom txom no rau nej saib. Tag peb lab nyiaj cov khoom lab mus noj. Cov no tseem ib txhia peb ev tuaj. Ces txom no rau nej saib xwb os, nyob zoo nej na, peb sib ntsib dua hnub lawv tuaj noj tshoob.